Goodemorjes aula. Mien Nomen es Jacob Cornelsen. Mie freit daut, daut jie en Läwenswota sent vondoag zemorjes. Hia sent een poa Dinja, waut jie kjennen doonen, ea dise Service aunfangt. Wan jie ha Kjinja metjebrocht, jie kjennen dee no de Kjinjakjoakj brinjen, von gaunz kjliene Babys bat 12 Joa oolt. De 6-joasche bat 12-joasche Kjinja, dee haben eene Tiet, wua see woaren Gott aunbäden em Jesank, see haben eene Tiet, wua see jäwen kjennen, un uk eene Bootschoft hieren opp een Wajch, waut see kjennen vestonen. Wie haben daut opp soon Wajch jemoakt, daut et interessaunt es un daut et secha es fa june Kjinja. Wan junt mea Information fält vondoag ooda jie Froagen haben, jie kjennen no dän Information-Desch gonen, doa sent some Menschen, dee kjennen junt doa halpen. Wie haben noch een poa Minuten, bat de Service aunfangt. Jie kjennen no de Hebrews Café gonen, junt doa een Drinkj holen, Koffe ooda Tee, dee sent fa frie. Un dan komt enne Kjoakj nenn, un dan well wie Gott aunfangen to lowen un to priesen en Jesank. Un dan no däm, dan woat een von onse Pastors hia sennen, dee woat eene goode, kloare, praktische Bootschoft haben fa junt vondoag. Un no däm woat uk eene Tiet sennen, wua jie jäwen kjennen. Wie sent bloos soo schaftich, daut jie en Läwenswota sent vondoag, un wie wenschen junt bloos een gooden Zemorjes. Goodemorjes aula, daut es werkjlich scheen, daut wie hia kjennen toop sinjen. Stot opp, klatscht june Henj, wiels Gott es werkjlich goot. Wan ekj sie en daut deepste Wota, ekj go nich unja, ekj vedrinkj nich. Un wan daut Wota äwa mien Kopp rieekjt, ekj weet, du latst mie kjeenmol loos. Wan ekj jebroaken un mie no nuscht feel, ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Rot. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Rot. Du muakst een Wajch un dan woat daut Brot, nuscht waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Rot. Un ekj denkj en deepe Tol, du best bie mie, du best tru. Ekj weet, du latst mie nich auleen, Herr, du best rom mie, ekj fercht mie nich. Wan ekj jebroaken un mie no nuscht feel, ekj weet, du hast soo aule Tiet een gooda Rot. Ekj weet, du hast soo aule Tiet een Leew, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, Herr, derch Twiewel un Forcht leitst du, Herr, mie derch. Du best emma fähig, derch de diestre Nacht best aun miene Sied. Du best emma tru, Herr, derch Twiewel un Forcht leitst du, Herr, mie derch. Ekj weet, du best emma fähig. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en daut, waut doa brukt, bloos waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Du moakst een Wajch en daut, waut doa brukt, bloos waut diene Leew nich kaun doonen. Ekj weet, du hast to aule Tiet een gooda Plon. Hey, Gott es goot. Wie wellen vondoag een nieet Leet sinjen met junt toop. Un daut heet sikj krakjt Gott es goot. Ekj lia mie emma wada aun diene Oarms, du satst mie opp dän fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du häfst mie emma wada opp. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf, nu läw ekj frie. De Jnod wajcht mea aus de Schaund. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom läwen opp de Stoot vom Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj die, du best goot. Met die begroft stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem, du best goot. Sie nich een Sklow to sennen, o ekj sinj die, du best goot. diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nich. Du best goot, met die begrooft opp en de Frieheit. Du best goot, waut du vesprakjst, Jesus, du helpst ons. Du best goot, ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem. Du best goot. Dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. De Heilaunt haft mie jerat, ekj sie loos jekomen. Wiels nu miene Sind noch woss, daut hee storf fa mie. Jesus storf fa mie. Wäm dee Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. En mien Voda sien Hus, doa es ne Städ fa mie. Ekj sie Gott sien Kjint, jo, sien Kjint. Jetrou aun dän Nomen, ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Jetrou aun dän Nomen, ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Du best fa mie, best nich jäajen mie. Ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Ekj sie wäa du sajchst, ekj sie. Wäm dee Sind moakt frie, dee es werkjlich frie. Ekj väl hecha von ons, aus waut wie selfst doonen. Wie jleewen foaken, daut es nuscht met ons, besonda wan wie haben een Fäla jemoakt, ooda irjent waut nich krakjt soo jedonen aus waut wie daut sullen doonen. Dan doo wie ons rauf doonen. Wie sajen, daut es nuscht met mie. Ekj moak anyways emma Fäla. Un wie doonen ons selfst sea leicht hoolen. Un de Fient, dee jleicht uk dan ons mettohalpen. Denkjst, oh, jo, daut schient mie, wie see daut doonen. Un soo, hee woat uk selfst Läajes, mea un mea Läajes en ons nenn doonen, ons halpen, daut wie daut jleewen sellen. Oba dan es Gott doa. Un hee sajcht ons aul dise Dinja, waut wie jrod von sinjen deeden. Wie sent uterwählt, wie sent aunjenomen, wie sent frie, wie sent heilich ver am, wie sent vejäft. Un doa es noch eene lange List mea, waut Gott von ons jleewen deit. Soo, wan du en soone Tieden bennen best, wua du nich mea weetst, wäa du best, ooda wan du läach jleefst von die selfst, horch no waut Jesus von die sajcht un nemm daut aun, waut hee von die sajen deit. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best hia, bewäajst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du heelst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du jlikjst de Läwes aun. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du heelst jieda Hoat. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda wirkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. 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 väl du schaufst, Herr, du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Waut mea daut vespräakjen well, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best, waut mea daut vespräakjen well, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. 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 Du best, waut mea daut vespräakjen well, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best, waut mea daut vespräakjen well, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Näm die nu bloos een bät Tiet, om Gott sajen, wäa hee fa die es, waut hee fa die es un waut hee to die meent, daut saj am daut bloos. Daut es wäa du best. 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 Gott, du best goot. Du best in control. Un Gott, du best aun Tiet. Du best never lot. Gott, jo, wie feelen ons foaken soo, daut wie sent onjeduldich, wuarom deist du nich nu? Du best nich aun onse Tiet, du best aun diene Tiet un du best niemols lot, Gott. Wie leewen die, wie jleichen die. Gott, ons jeit daut scheen, die deenen. En dienen Nomen. Amen. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes, goot Morjes aul jie, waut online sent, ons kjikjen doonen. Welkom hia. Mie freit daut, daut jie hia sent. Ekj hop, ons jeit daut aula scheen, junt online. Goot, daut jie ons von wiet un breet aulawäajen kjikjen doonen. Ekj wensch, daut Gott junt säajnen woat. Hey, wie wellen vondoag wada fa onse Rejierunk bäden. Un daut es sea leicht fa ons, bloos sajen, von hia soo kjikjen un sajen, oh, wan ekj äwes enne control wia, wan ekj de Rejierunk wia, dan wudd wie daut soo steit doonen. Ooda dan wudd wie daut soo doonen, dan wudd wie aul dise Trubbels aul nich mea haben. Daut wudd aul aula jeleest sennen, wäajens ekj weet krakjt, woo daut mol fält, aula to doonen. Oba wudd wie werkjlich? Wudd wie werkjlich daut doonen, wan dän Druck opp ons wia, waut see feelen doonen? Kjikj wie doa sea eensiedich naun un wie feelen goanich dän Druck, waut see veleicht feelen doonen. Wie sent aula groot jenuach, om daut to vestonen, daut onen Gott sent wie nuscht. Un see sent krakjt soo staut. See brucken Gott. Un ekj jleew, an fält daut aun ons, daut wie enne Städ bloos sajen, waut see mol aules sullen doonen, daut wie an opphäwen no Gott un bloos froagen Gott, daut hee an woat met Weisheit fellen, om daut see woaren kjennen de rajchte Entscheidunk moaken, daut see woaren kjennen dit Launt wiedabrinjen. Sent jie met envestonen? Soo, wie woaren bäden. Un ekj weet, doa sent veleicht väle von junt, dee haben een Oaja en junt äwa waut de Rejierunk deit. Veleicht haust jie, waut dee doonen. Wie woaren daut aula to Sied loten. Wie woaren daut mol fa eene Minut to Sied lajen. Un dan woaren wie bloos de Rejierunk un aule Menschen, waut doa bennen schaufen, bloos opphäwen un sajen: Gott, hia sent dee. Krakjt doonen, daut ekj mie oaja ooda nich. Wie woaren daut to Sied loten. Soo, Voda em Himmel, wie weeten, daut du best de hechste Autoritäet. Un Gott, wie weeten uk, daut du hast de Autoritäet hia en ons Launt enjesat. Un wie froagen, Herr, daut du an woascht met Weisheit fellen. Gott, jeff an de Krauft, wan du an fellen deist, daut see daut woaren utläwen kjennen. Daut es waut Besondret, waut see droagen doonen. Un see feelen de Macht von de aundre Sied uk, om daut see daut nich utläwen kjennen. Soo, Voda, wie häwen an bloos opp un froagen, daut du woascht met diene Krauft, diene Weisheit en an sennen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen fa aulmajchtich sennen. Amen. Amen. Hey, wie sent en de Rieej Bootschoften. Pastor John, dee es en de vieede Bootschoft von Derch Gloowen un vondoag es daut Derch Gloowen een bätret Tus. Good morning. Frei mie wada hia sennen met junt toop. Un wäa haft aul Wienachtslichta oppjestalt? Ekj foa en onse Jäajent rom un dan see ekj hia un doa un doa, ha see aul Wienachtslichta. Ooda wie seenen wua derch een Fensta veleicht, daut doa es een Wienachtsboom. Un weet jie, Menschen doonen daut derch Gloowen, nich? Ooda en Gloowen, kjenn wie sajen. Wie sent en de Bootschoft, waut wie nanen derch Gloowen. Un soo, wie stalen Lichta opp, doaropp daut wie jleewen, daut Wienachten woat komen. Wie weeten nich, aus et woat, nich? Oba wie jleewen daut. Un soo, wie doonen een Dinkj en Gloowen. Veleicht es et een bät een kjlienet Dinkj, oba daut es doch een Dinkj em Gloowen. Daut es een bät een Bilt von woo wie sullen läwen. Von Dinja, waut doa em Komen sent, kjenn wie vondoag noch nich seenen, oba wie läwen em Gloowen. En dise latste Bootschoften, ekj hab jerät von derch Gloowen dankboa. Un en dee Bootschoft räd ekj von, daut en dit Joa sent Dinja oajch jegonen, veleicht en de Arnt, ooda veschiedne Dinja, Krankheit, waut emma wie aula jehaut haben, un eenjemol feelen wie meist, okay, daut 2020 Joa väl trigj to brinjen, väl Nieet rut to holen. Oba weet jie, en dise Tiet kjenn wie uk noch dankboa sennen. Doa sent noch väl Dinja, wua wie kjennen fa dankboa sennen. Un soo derch Gloowen dankboa. Ekj räd von derch Gloowen een Opfa. Un doa räd ekj von, daut Gott haft een Stellveträda fa die jejäft. Fa diene Sind. Un daut du nich brukst stoawen fa diene Sind, du kaust Erleesunk haben. Väaje Sindach räd ekj derch Gloowen jehuarsom. Wan wie werkjlich Gloowen haben, Gloowen waut doa läft, daut leit no Jehuarsom. Un daut wia de Punkt väaje Sindach, Gloowen leit no Jehuarsom. Vondoag well ekj räden von derch Gloowen een bätret Tus. Daut es eene Jeschicht von een poa Lied, see han Jast. Un dan aus see äten, dan sajcht hee to siene Jast, see sellen nich too väl äten, wiels see han noch waut Scheenet. Un dan aus see foadich han äten, dan sajcht hee to siene Mejales, see brucken daut Scheene aul goanich holen, wiels dee äten dit nich mol ut. Un soo, daut sent de Vespräakjungen von dise Welt. Un weet jie, dise Welt haft uk Vespräakjungen. Wie sungen daut Leet hia groot, like daut Gott, hee es een Wajchmoaka, hee es een Vespräakjenhoola, een Wundawirkja. Oba besonda daut Wuat Vespräakjenhoola. Un ekj weet nich, woo die daut jeit en dien Läwen. Veleicht sent doa Dinja en dien Läwen, wua du soo feelst, daut Gott haft sien Vespräakjen nich jehoolen. Un soo dit Joa es meist een bät soon Joa, daut Gott sajcht, Ooda daut wie eemol soo feelen. Un weetst, wan du beläft hast von Menschen, wua wie mol sajen, daut dee haben dien Vespräakjen jebroaken, un jemaunt haft die soo to sajen hinja Licht jefieet, haft die henjen jeloten soo to sajen, dan felt ons daut schwoa, näakjstet Mol wada Vetruen to haben. Ekj denkj eemol aun een kjlienet Kjint, wan een kjlienet Kjint, du satst daut wua huach han un du sajchst, hups en Papa siene Oarms nenn, un daut Kjint daut hupst. Bitte, du hast daut loten no Ieed dakjen, eent ooda tweemol, dan es daut hupsen derch. Un eemol jeit ons daut em Läwen soo, daut wie feelen soo, daut Gott haft ons faulen loten. Ooda dise Dinja, like, wie hauden soo sea jebät von Dinja, nu es et doch nich passieet. Ooda soone Dinja, daut kaun ons Läwen sennen. Na, eemol dan feelen wie soo, okay, wua es daut Vespräakjen? Oba weet jie, Jesus sajcht ons, daut de Fient, hee es een Läajna. Un soo derch Gloowen een bätret Tus. Oba weet jie, de Fient es een Läajna. Gloowen steit opp een Vespräakjen. Oba dan sajcht et, en am es kjeene Woarheit. Na, daut meent, am meent de Fient. De Fient, dee haft uk Vespräakjungen en dise Welt. Weetst, wan du woascht mie hinjaraun gonen, ooda wan du woascht soo un soo väl Jelt haben, ooda wan du woascht dit aula haben, ooda jant, ooda wan dit nich woat passieren en dien Läwen, dan jleicht Gott die nich. Un veschiedne Dinja haft de Fient. Un weet jie, aus de Fient aunfunk, aus wie wan en de Bibel läsen, gaunz von Aunfank säd hee to Adam un Eva, haft Gott really jesajcht? Un soo, de Fient sajcht, weetst du waut, Gott jeft nich waut drom, Gott haft nich really sien Wuat jehoolen, un soone Dinja staut. Un soo daut es eemol ons Trubbel. Un soo wan wie en dise Welt läwen, un doa gonen Dinja oajch en ons Läwen, ooda doa gonen Dinja oajch en de Welt, un de Fient haft ons enjebilt veleicht veschiedne Dinja, dan woa wie nich doa hinjaraun gonen. Woa wie ons Gloowen hoolen aun Gott. Wäajen daut Vespräakjen, Gott sien Vespräakjen es jrata, un daut es bie dise Welt verbie. Un daut es een bät wua ekj vondoag well von räden. Daut es eene Fru, dee licht aum Stoawbad. Un dan roopt see een Prädja doahan, wäajen see well äa Begrafnis plonen. Soo see sajcht däm Prädja, woone Leeda see wellen sinjen. Hee sajcht dan, waut hee saul räden doa. Un see plonen veschiedne Dinja, waut doa saul sennen opp äa Begrafnis. Un een Dinkj, waut see sajcht, un däm Prädja, däm wundat daut een bät, hee weet nich, waut saul dit, oba see sajcht, wan ekj ieescht en Soakj sie, dan sell jie mie eene Forkj, ooda eene Gaufel en miene rajchte Haunt. Ekj well eene Gaufel hoolen en miene rajchte Haunt. Un de Prädja fruach, okay, waut saul daut? Un dan sajcht see, daut wan ekj doa en Soakj ligj un de Menschen komen doa verbie, ooda dee komen no de funeraria un dee kjikjen doa no mie, Menschen sellen sikj froagen, waut es met dee Gaufel? Dan sajcht see, see haft en äa Läwen välmol, aus see opp eene Moltiet wia, un veleicht bie de Kjoakj, irjentwua bie Lied, ooda soone Dinja, un äa bastet Poat von de Moltiet wia emma jewast, wan see de Hauptmoltiet hauden jehaut, un see hauden veleicht daut Teetich aufjeriemt, dan hauden see jesajcht, hool diene Gaufel. Un hool diene Gaufel meent, daut doa kjemt noch waut Bätret. Soo aus Jana vesprakjt siene Jast, nich? Daut Scheenste kjemt noch. Un soo, see well han, daut Menschen, wan dee bie äa Soakj verbie gonen, un de Prädja saul daut sajen, opp een Begrafnis, waut de Gaufel meent en äare Haunt. Un soo, wan du von hia wieda, wan du eene Gaufel en diene Haunt hast, un du atst, dan denkj doaraun, doa kjemt noch waut Bätret. Daut Scheenste kjemt noch. Un Dessert, kjenn wie sajen, ooda veleicht de Hauptmoltiet kjemt noch. Soo, hool diene Gaufel en diene Haunt. Oba weet jie, waut noch wichtja es? Hool dien Gloowen. Jesus woarnt fa twee Dinja. Twee oninteressaunte Dinja en dise Welt. Een Dinkj es, daut to de latste Tiet woaren doa väl Errlieren komen. Menschen woaren veleit woaren. Daut es een Dinkj, wua Jesus fa woarnen deit. Fa daut aundre Dinkj, wua Jesus fa woarnen deit, es, daut Menschen woaren auffaulen. Hee sajcht, doa woat de Leew en väle woat kolt woaren. Like, doa woaren Dinja komen. Un nu, ekj saj dit nich om die mootloos moaken. Ekj saj dit, wan ekj well die Moot moaken, daut du dien Gloowen helst. Hool faust aun diene Gaufel. Wan doa kjemt noch waut Bätret. Weet jie, dise Welt haft eenjemol schrakjlich weinich to beeden. Nu, de Welt haft väl to beeden, oba werkjlich bliewende Fräd, doa es weinich von foaken en dise Welt. Un soo, doa well wie vondoag een bät aun denkjen. En Kolossa 3 sajcht et, wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent. Nu, daut rät fa dee von ons, waut wadajebuaren sent. Weetst, wan daut sajcht, du best vom Doot oppjestonen, dan meent et nich, daut du wieescht doot. Daut meent bloos, du wieescht von Gott jetrant. Nu best du met Gott toopjebrocht. Soo, wie kjennen uk sajen, wan jie nu met Gott wada en Vebindschoft jesat sent, wan jie nu wada Gott siene Kjinja sent, wan jie nu Gott siene Frind sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Eent von de Dinja, waut de Schriewa aun Hebräa schriewen deit en een aundra Varsch, es, daut Jesus fa de Freid, waut ver am wia, erduld hee daut Kjriez. En aundre Wieed, waut hee sajcht, es daut Jesus kjikjt bie daut Kjriez verbie. Un hee kjikjt krakjt no dit, daut hee wudd bie dän Voda aun de rajchte Sied setten. Un weet jie, Jesus haud daut Kjriez ver sikj, hee schweet em Goaden. Un daut sajcht, daut Bloot, daut lajcht, daut sien Schweet lajcht aus Bloot. Un soo dan jinkj hee nom Kjriez, un sea jaumalicha Doot, oba hee freid sikj fa daut, waut doa hinja wia. Un dan doa hinja wia de Auferstehung, doa hinja wia de Himmelfoat, doa hinja wia daut, daut hee bie dän Voda aun de rajchte Sied setten deed, de gaunze Harlichkjeit em Himmel. Du jeist eenjemol derch schwoare Dinja. Doa passieren Dinja en dien Läwen, waut onjeplont sent. Doa passieren Dinja en dien Läwen, waut du soo denkjst, okay, wua es Gott? Un weet jie, fa de Freid, waut hinja dit es, woa wie nich ons Gloowen oppjäwen. Ekj kaun die nich vespräakjen, daut en dise Welt aules woat fein gonen. Wan daut bloos nich emma. Oba wie jleichen daut sea, wan wie hia goode Dinja beläwen. Wie jleichen daut sea, wan hia Wunda passieren. Wie sajen doa, like, hee es een Wundamoaka, een Wunda, hee deit Wunda. Un weetst, wan du beläft hast, daut Gott die heelt von de Krankheit, daut es een wundavollet Dinkj. Ooda wan du beläfst, daut du hast jebät fa een Dinkj un Gott haft beauntwuat un haft die soo jesäajent un du hast eene groote Arnt, ooda du hast jlekjlich jereist, ooda waut emma daut es, oba du hast Dinja beläft en dien Läwen, du hast doafäa jebät un Gott haft die beauntwuat, daut es een wundavollet Dinkj. Oba du hast jebät, opp diene Kjneeen un veleicht met Tronen en de Uagen, du hast Gott no een Dinkj jefroacht un hee haft et nich beauntwuat. Ooda hee haft waut aundasch beauntwuat aus du wust. Un soo daut, nu wia nich jlekjlich jereist, ooda du best nich jlekjlich jereist, du hast eene gaunze Messarnt jekjräajen. Ooda du hast soo jebät. Jo. Ekj weet nich, aus wäa von junt, dee kjanen aule de Movie God Is Not Dead, nich? Ooda, like, un de Liera doa en dän Movie, daut es soo oppjestalt, daut waut dän soo doll moakt äwa Gott es, aus hee 12 Joa oolt wia. Dan storf siene Mama un hee haft Gott rein aules vesproaken aus een 12 Joa oola Jung. Un siene Mama es doch jestorwen, soo hee hausst Gott von sien gaunzet Hoat. Un soo daut sent Dinja, waut doa kjennen passieren en ons Läwen. Un soo Jesus fa de Freid, waut hinja dit wia. Un daut es waut Gloowen brukt. Un weet jie, fa de Freid, waut jie jleewen, de Wienachten woat komen, hee haft de Wienachtslichta oppjestalt. Un soo, daut es bloos een kjlienet Biespel von waut et meent en Gloowen läwen. Hee sajcht, denkjt aun daut, waut doa bowen es, nich aun daut, waut opp de Ieed es. Dit felt ons een bät schwoa, wiels dit es, wua wie läwen. Dit es, wua wie schaufen. Hia moak wie Jelt. Hia ät wie. Hia doo wie Dinja. Weet jie, vondoag, some von junt plonen rut to foaren, tomeddach met june Frind toop. Daut jeit scheen, deit et nich? Un soo, wie haben hia väl Dinja, waut scheen jeit. Un dan aun to denkjen, daut dit, waut hia es, un dit Schaufen hia un aul dee goode Dinja, daut, like, wie sellen nich aun daut denkjen, oba aun daut, waut bowen es, waut wie nich seenen kjennen, daut felt ons een bät schwoa aus Menschen. Oba daut es een Dinkj, waut doa em Gloowen kjemt. Doarom meen ekj nich, daut dit aula domm es. Oba de Dinja opp dise Ieed, dee sent fa 80 Joa, wan lang. Un nu mott wie mol aun denkjen. Un weetst, du hast veleicht Dinja, waut die sea scheen gonen, daut jeit die scheen, daut kjeepen, daut haben, un soo wieda. Oba woo oolt best du? Ekj sie 40, nä, nich 40. Un weetst, ekj sie aul äwa de Halft von mien Läwen hia. Buta ekj woa 120 Joa oolt. I mean, daut es anyway de Plon, oba doano. No, oba weetst, wie läwen hia mau soon Stootje. Oba wie sent soo faust aun dit. Un dit es waut wie veläwen, daut es wua wie verakren. Mie es daut eenjemol interessaunt, un ekj jleich woat krakjt soo, ekj saj dit nich toom irjentwäm dol aun. Oba wan een Mensch krank es, dee es wellich sien Hab un Goot han to jäwen, toom jesunt sennen wada. Wäarent wie jleewen, daut aun jane Sied woat et bäta sennen. Un soo, daut es een interessauntet Dinkj, wan Gott haft ons jemoakt toom läwen, toom schaufen, oba dit hia, doa sent wie faust aun. Soo, hee sajcht, denkjt aun daut, waut doa bowen es. Un daut wie nich bloos aun dit faust sent. Hee sajcht wieda, jie sent jestorwen. Daut es interessaunt, groot sea, jie wieren von doot oppjestonen, dee sent aul wada doot. Un soo, oba weetst, wie sent met Gott en Vebinjschoft jesat, wie sent von Sind jetrant, daut es daut Bilt hia. Un jun Läwen es met Christus Gott vestoaken. Soo, wie sent nu en Christus. Wan Christus, dee nu ons Läwen es, vondoag komen woat, dan woa jie met am toop opp harlich hanjestalt woaren. Weetst, aul daut, waut hia nich harlich es, aul daut, waut hia wee deit, aul daut, waut hia een Velust es, un aul dee Dinja, äwa waut wie hia roaren foaken, daut sent Dinja, dee woaren aula wajchwauschen. Un soo, daut woat harlich sennen. Wie kjennen ons nich mol väastalen, woo daut woat sennen. Oba ekj denkj eenjemol, aus Jesus von doot oppstunt. Un weetst, daut es mien bastet Bilt von woo du woascht sennen no de Auferstehung, ooda woo wie em Himmel woaren sennen. Wie haben eenjemol soo to hoolen, wie woaren kjliene Enjelkjes sennen opp Wolkjen, wua met kjliene Flichjes, nich? Hab mol soone Bilda jeseenen? Stal die doa mol aun. Daut es nich soo exciting, es et? Oba weetst, du woascht een Mensch sennen. Met een Kjarpa. Soo aus Jesus wia. Jesus sajcht to siene Jinja: "Ekj sie nich een Jeist, ekj hab Knoakes un Fleesch, foot mie mol aun." Hee sajcht: "Jäft mie mol waut to äten." Eent von miene baste Jeschichten es, wua Jesus besied daut Wota es, de Jinja haben de Nacht jefescht, un Jesus haft doa een Fia jemoakt, un hee haft doa Fesch, aus see no de Kaunt kjeemen, daut Freestikj reed, dan haben see doa Jemeenschoft. Daut es een Bilt von Himmel. Stalt junt mol väa, een groota, langa Desch, un wan jie Famielje toopkomen haben, un jie haben eene groote Famielje, daut jeit scheen, jeit daut nich? Bloos mol soo äten, daut wie meist nich wieda kjennen. Un daut schmakjt scheen, wan Grootmama äten schmakjt, un wieet baste. Un soo, daut jeit scheen. Oba dan sent wie em Himmel un denkj mol no, eene groote Moltiet, grootet Äten. Un daut schmakjt scheen. Un weet jie, dän Pei fält twei to schnieden. Weet jie, woo see daut doonen em Himmel? Met Moses sien Stock, un dan spolt hee sikj. Ooda de Steak es nich gaunz goa, nich? Dan Elia met sien Fia. Ooda doa fält mol wada Musikj auntostalen, dan roopt wie Steve, nich, met siene Gitarr, un dan fang wie mol aun to daunzen. Un soo, de Himmel. Daut es nich opp Wolkjen, wua schwamen en eene Jeistform ooda irjentwaut. Ekj jleew, daut es eefach, daut es een niea Himmel, niee Ieed. Un soo, daut woat harlich sennen. Nu weet jie, wie stalen ons bloos Dinja väa, nich? Daut es menschlich fa ons. Oba ekj stal mie soo väa, bloos de baste, ekj meen, denkj mol no, waut interessieet die en dise Welt? Waut interessieet die werkjlich? Some von junt sent Forma von jun Hoat. Un soo denkj die mol no, un doa de Sipplen, dee woaren dit groot sennen, un Korn, un de Komen woat never trubblen, kjeene Frost. Wie motten doa äten, nich? Ekj meen, jie motten mau Korn haben un Sipplen un Schaublen un soone Dinja. Ekj weet nich, oba weet jie, de Himmel, daut woat harlich sennen, wua emma daut es. Oba daut es hia verbie. Daut jeit hia aul soo scheen, wan wie groote Arnt kjrieen un een Deel Korn un wie haben eene groote Moltiet un de Kuhnhauns un soo wieda. Waut Thanksgiving kjemt nu boolt opp, wan see, dit Joa wellen see Thanksgiving un Christmas wellen see cancelen, nich? Daut, anyway, trigj no dit. Soo, wie woaren, daut woat harlich sennen. Un soo derch Gloowen een bätret Tus. Nu, daut jeit hia aul scheen. Ekj weet nich, some von junt denkjt daut veleicht noch some Tiet trigj, aus Steve noch hia wia, dan deed hee eemol eene Bootschoft von rikj sennen un daut baste, oba emma hee daut nand. Anyway, doa deed hee Nummasch brucken von wua wie hanpaussen en de Welt, wan wie ons vejlikjen met aundre Menschen. Wäm denkjt daut noch? Some von junt wieren hia to dee Tiet. Un soo bloos eefach, wie sent von de bowaschte 5 Prozent von de Menschen en de Welt, wan et kjemt bat Rikjdom. Un veleicht de bowaschte 5 Prozent, wan et kjemt bat Grunzen. Ekj weet nich, oba weet jie, wie haben aulahaunt to wettren un aulahaunt Dinja schaufen nich fein, oba un dan to denkjen aun een bätret Tus, daut es eemol schwoa bie ons. Oba weet jie, daut kjemt een bätret Tus. En Hebräa sajcht et, wiels jie wisten, daut jie een väl bätret un bliewendet Hab un Goot em Himmel haben. Nu, hee haft hia wieda jerät von, daut see hauden jeläden, see hauden metjeläden met dee, waut lieden deeden, un wia aules wajchjenomen worden. See hauden äa Hab un Goot met Freid oppjejäft, wäajen waut? Wäajen see wisten, daut doa wia een bätret Tus. Un soo daut es, wua ekj von räd. Weet jie, daut jeit soo scheen en dise Welt, wan Dinja fein schaufen. Un daut flauscht aula. Un aule, de gaunze Famielje es jesunt. Dan hab wie een kjlienet Baby un dan es daut gaunz foadich un daut es gaunz jesunt. Un daut jeit bloos scheen. Oba opp eemol dan hab wie een Baby. Un daut es gaunz missjebuaren, saj wie nich, ooda, like, daut es bloos waut met oajch. Un wie bäden veleicht krakjt soo aus jana, waut een jesundet Kjint haft. Ooda opp eemol hastich rinjt dien Phone un dan es eene leewe Persoon, es bloos fuat, krakjt aus du jebät hast ooda nich jebät hast, oba daut es bloos derch. Un wie haben väaje Wäakj noch een Bejrafnis jehaut. Daut sent bloos eefach Dinja en dise Welt. Un opp eemol dan froag wie Gott, okay, wua best du? Ekj docht, du wieescht een Wundawirkja. Ekj docht, du wieescht een Vespräakjenhoola. Un dan kjemt et doaropp aun. Un soo dise Menschen, dee hauden aules veloaren. Un daut es de gaunze Punkt von Hebräa 11, von daut gaunze Gloowenskapitel, wua de Schriewa de hebräische ooda de jüdische Christen Moot moaken, sajcht, krakjt soo aus jane aules veloaren un dan noch Gloowen hoolen, soo well ekj aun die sellen Gloowen hoolen. Daut es de gaunze Idee von dän Hebräabreef. Un soo see wisten, daut doa wia een bätret Tus. Un dit es eene Froag fa ons. Weet wie daut? En de Medd von Weedoag, en de Medd von Dinja sea scheef dreien en dien Läwen, weetst du daut, daut du hast een bätret Tus? Ooda es dit aules, waut doa es? Wan dit aules es, waut doa es, waut fa eene Freid blift die dan noch äwa, wan diene leefste Persoon wajch es? Ooda wan dien Kjint nich jesunt woat, ooda waut emma doa kaun sennen, nich? Un soo, wie see wisten. Dan sajcht hee wada, un to een, Petrus sajcht, un to een Oafgoot, daut nich vekomen, vegonen ooda vewalkjen kaun. Petrus haft hia verhäa jerät von Daut Gott haft ons nie jebuaren to nieet Läwen. Un dan rät hee von daut Oafgoot. Un weet jie, jie koften Metwäakj Frucht. Un dee es nu aul vefält. Jie koften veleicht 6 Moonat trigj een nieen Truck. Un nu haft hee aul Bultjes, ooda doa es wäa verbie jegonen, haft doa een Striep nenjemolt. Miene Fru un ekj trocken en een nieet Hus nenn, weinje Joa trigj. Un nu sent aul Dinja waut twei gonen. Weet jie, von waut ekj räd? Von woo de Dinja nich hoolen en dise Welt? Wie sent aula bekaunt met daut. Un weet jie, wie haben een Oafgoot. Un weet jie, dit Oafgoot, daut vekjemt nich, daut vejeit nich, daut vewalkjt nich, daut verrostat nich, daut vefrat nich, daut veschwinjt nich. Daut woat fa die jehoolen em Himmel. Daut es de Idee hia. Hebräa sajcht: "Un luat opp eene Staut met fausten Grunt, dee Gott selfst plonen un buen wudd." Un daut rät hia von Abraham. Abraham, hee haud een Gloowen un hee trock rut ut sien Launt, von sien Voda sien Hus, no een Launt, wua hee een Framda wia. Un daut dieed noch 600 Joa, bat Gott sien Vespräakjen en Erfellunk jinkj. Hee selfst sach daut never. Oba hee sajcht, daut sajcht hia, daut Abraham sien werkjlicha Gloowen wia opp eene Staut, waut hia hinja es. Un weet jie, Gott haud am een Launt vesproaken. Abraham sach jewesse Dinja. Hee sach sienen Sän. En sien oolet Ella. Gott haud am een Sän vesproaken. Un derch dän Sän wudd een grootet Volkj komen, oba daut sach Abraham never. Un soo dise Menschen, wua de Schriewa von rät, de Glooweshelden en Hebräa 11, dee sagen jewesse Dinja en Erfellunk. Noah toom Biespel, hee sach de Sintflut. Abraham, hee sach daut Launt, wan hee daut never besaut, hee sach sienen Sän. Un soo, doa wieren jewesse Dinja, waut see kjrieejen. Oba daut groote Dinkj sagen see never. Un soo, dise sent aula em Gloowen jestorwen. Un weet jie, dit es daut interessaunte Dinkj von Hebräa 11. Oba wie jlikjen daut, wan wie räden von Gloowen haben un von Arche buen em Gloowen un von een aundret Launt nentrakjen em Gloowen un von waut emma doa, de groote Häad Menschen, waut em Gloowen deeden. Un wan jie mol daut latste Enj von Hebräa 11 läsen, dan nant hee doa eene lange Striep opp von Menschen, waut doa siechrich wieren, wäa de Erfolg haud, äare Jebäda worden erhieet, äare Doodes kjeemen trigj von Doot, aul soone Dinja stonen. Un dan soo woat oba. Läs daut mol. Un dan nant hee eene lange Striep von Menschen opp, waut et sea aundasch jegonen haft. Un dee haft see doot jemoakt. Un dee haben must en de Boaj romwaundren un veschiedne Dinja nant hee opp. Un soo hee sajcht, dise sent aula em Gloowen jestorwen. Na, daut hieet sikj scheen. Dee sent em Gloowen jestorwen, dee haben Gloowen jehoolen. Oba waut sajcht hee hia hinjaraun? Hee sajcht, soo steit, sent aula em Gloowen jestorwen un haben nich jekjräajen, waut an vesproaken wia. Un daut es de gaunze Punkt von Hebräa 11. Weet jie, de Christen doa, to wäm de Breef jeschräwen wort, dee wieren en Jefoa, von Jesus wajch to gonen, wan et wudd leichta sennen fa an. Dan wudd äare Famielje an wada aunnämen, daut Judentum wudd an wada aunnämen, un wudden veschiedne Dinja leichta sennen. Wan Wienachten kjemt opp, wie kjennen nich no de Elren foaren, wan wie haben ons bekjieet. Ooda wie foaren no eene aundre Kjoakj, wie sent nu von de Famielje utjeschloten. Nu sett wie tus de Tiet, waut de Famielje doa toop kjemt un Nudelsupp un Heenabroden un aul soont at. Un wie sent tus. Daut es, wua see wieren. Un dee wieren doa soo, waut see dochten, okay, dan go wie mol trigj nom Judentum, dan kjenn wie ons wada bie Mama un Papa sennen. Daut es een bät de Hinjagrunt to dän Hebräabreef. Un soo hia mank sajcht hee, daut aul dise Glooweshelden. Hee sajcht en Kapitel 12, daut es eene Wolkj rom ons von Menschen, waut ons Moot toospräakjen. Oba weet jie waut? Dee kjrieejen nich, waut an vesproaken wia. Weet jie, wuarom nich? Wan daut woare Vespräakjen Gottes jinkj bie dise Welt verbie. Oba dee kjrieejen jewesse Dinja. Oba daut werkjliche Vespräakjen, daut jeit bie dise Welt verbie. Un weet jie, daut es bie ons krakjt soo. Oba wie jlikjen daut, wan wie hia eene Jebädserhierunk haben. Wie jlikjen daut, wan wie hia jeheelt woaren. Un weet jie, wie haben äwa Menschen jebät un enjesault, dan wieren dee jeheelt. Un de näakjsten haben krakjt soo un dee wieren nich jeheelt. Un ekj kaun junt nich erkjlären, wuarom nich. Oba daut es daut Schaufen en dise Welt. Un soo, doa sent Dinja, waut wie noch nich jekjräajen haben. Doa sent Vespräakjungen, waut wie nich jekjräajen haben. Un weet jie, doa sent Vespräakjungen, waut du veleicht woascht aun stoawen. Ekj säd junt väaje Sindach jlikj wada, daut miene Fru un ekj, wie haben een Vespräakjen, waut wie jleewen, waut Gott ons beid kloa jewäsen haft, een Dinkj, waut doa woat passieren en ons Läwen. Oba wie haben daut uk gaunz kloa, wan et nich en onse Läwenstiet passieet, dan woa wie daut doano faust jleewen, rang ons bie däm Enj. Un daut es, waut see deeden. Un daut es, wua Gott no frajcht en ons Läwen. Wan de Dinja oajch gonen en dien Läwen, ooda wan de Dinja sent, waut du nich soo sitst, von dee, daut Gott haft daut Jebäd beauntwuat, dan jeff nich opp. Gott sien, hee es een Vespräakjenhoola, soo aus wie sungen. Oba daut Vespräakjenhoola jeit eenjemol en de Eewichkjeit nenn. Un soo daut es waut hia passieet. See wieren sikj oba daut secha un freiden sikj, see freiden sikj äwa een Dinkj, waut see never sagen. Daut es de Punkt hia. Soo see freiden sikj un bekjanen, daut see hia opp Ieed mau Framde, Derchwaundra wieren. Nu, dit es een Dinkj, waut wie Mennoniten foaken jebrukt haben, wie sent Framlinje, nich? Wie sent framde Menschen opp dise Welt. Wan wie haben kjeen Launt, waut wie veteidjen, ooda waut wie ons ieejnet Launt. Oh, wie haben ons ieejnet Launt hia, oba wan et een bät schwoa woat, dan trakj wie no Russlaunt, nich? Daut es ons Denkjen. Un soo, oba weet jie, wie sent hia framd opp dise Welt. See hauden oba een Velangen no waut Bätret. Un daut es waut wie uk haben. Nu, eenjemol jeit et soo scheen, veleicht wie haben nich mol soo een Velangen no waut Bätret. Oba ekj jleew werkjlich, ennalich haben. Besonda wan de Dinja vefaulen. Un Dinja sent soo aus wie dee nich wudden jleichen. Dan eemol, dan mott wie mol sajen, okay, wie haben Velangen no waut Bätret. Un soo hee sajcht, daut es no een himlischet Launt. Un weet, hee rät hia von Abraham. Abraham, hee jleewd aun daut Launt, waut Gott am vesproaken haud, oba sien werkjlicha Gloowen wia aun een himlischet Launt. Un soo veleicht haft Gott die een Dinkj vesproaken. Oba daut werkjliche Vespräakjen Gottes, daut jeit verbie, bie daut Kjriez soo to sajen. Daut jeit en de Eewichkjeit nenn. Un daut es de Punkt, waut hee well moaken. Doawäajen schämt Gott sikj uk nich, äa Gott to sennen, un hee haft an eene Staut jebut. Abraham socht no eene Staut, waut himlisch wia. Ekj well junt de Staut gaunz kort een bät wiesen. Un weet jie, en Openboarunk Kapitel 21, jie kjennen junt daut tus noläsen, wan jie wellen. Ekj well nich daut Kapitel gaunz läsen, oba doa es dise Staut beschräwen. Wua Abraham aul no luad, wua Moses no luad, wua aule Gleubje no luaren un wua ekj un du no luaren. Un soo derch dän Gloowen een bätret Tus. Hee sajcht soo dit: Un ekj sach een nieen Himmel un eene niee Ieed, wiels de ieeschte Himmel un de ieeschte Ieed veschwungen un doa es uk kjeen Mäa mea. Wan jie noch wellen schwamen foaren bie Mäa, dan doot nu. Because de Tiet es meist äwa. Soo, jo, wie foaren. Dan sach ekj, Johanes, de heilje Staut. Dit es de Staut. Dit es de Staut, wua Abraham aun jleewd. Daut es de Staut, fa waut Abraham aules veleet. Daut es de Staut, wua de Gleubje aun jleewden. Soo de Staut, daut niee Jerusalem, von Gott ut dän Himmel raufkomen. Soo, weet jie waut? Wie wellen em Himmel, nich soo? Oba de Himmel kjemt rauf. Gott siene Staut kjemt häa no ons. Un soo Gott woat häakomen aus eene utjestroomde Brut, reed fa äa Maun. Denkj jie dan, aus jie Kjast hauden? Woo stroomd jie ut? Dee von junt waut Kjast hauden, like. Some von junt dreemen noch. Oba weet jie, utjestroomde Brut. Un aus de Maun daut ieeschte Mol de Brut sach komen, dee beschwiemt, es nich soo schmock, sajcht hee. Un soo kjemt de Staut rauf, daut es eene utjestroomde Brut. Un ekj hieed eene lude Stemm vom Himmel sajen: Kjikj eemol, nu es Gott siene Wonunk mank de Menschen. Un soo, wan daut aula woat trigjjedreit, un de Weedoag sent wajch, kjeen Doot mea, kjeen Bejrafnis, un Gott wont mank ons. Daut es interessaunt. Weet jie, aus wie en Israel wieren, mie wia daut sea interessaunt, mol no Jerusalem komen. Ekj woa never vejäten, aus wie en Jerusalem nenfuaren met de Bus, daut wie jän Owent, daut wie een bät soo met diesta wieren, un dan aus wie en Jerusalem nenfuaren, dan sungen see, spälden een Leet en de Bus von Jerusalem. Un daut wia miene baste Erfoarunk en Israel, aus wie doa wieren. Oba weet jie, daut niee Jerusalem. Un soo Gott siene Wonunk mank de Menschen. Hee woat met an toop wonen, see woaren sien Volkj sennen un Gott selfst woat met an sennen un äa Gott sennen. Un Gott woat an aule Tronen von de Uagen aufwauschen. Doa woat kjeen Doot, ooda Trua, ooda Hielen, ooda Weedoag. Dit sent de Dinja, met waut wie hia haundlen. Hia sent Weedoag, hia sent Tronen, hia es Trennunk, hia es Bejrafnis, hia sent aule Dinja. Un doa es et nich, wan Gott wont met ons. De niee Staut es raufjekomen. Dan sajcht hee, dan säd dee, dee opp dän Troon saut, Gott selfst sajcht: Kjikj eemol, ekj moak aules nie. Waut meent daut, wan hee aules nie moakt? Daut meent, du best uk nie jemoakt. Weet jie, wan wie jestorwen sent, een niea Kjarpa, niea Himmel, ooda niea, jo, niea Ieed, niea Himmel, een niea Kjarpa, niea Komma, nich? Ooda waut emma. Oba aules es nie. Rein aules es nie. Weet jie, Lied, daut waut de Sindenfaul vedreit haft, daut woat Jesus aula trigjdreien. Hee es doafäa jestorwen. Un daut jeit soo scheen, wan wie hia aul een bät von daut schmakjen kjennen. Oba daut woat doa noch mol opp eene gaunz aundre Stoop sennen. Un soo kjikj eemol, ekj moak aules nie. Weet jie, wäa daut sajcht? Gott, ons Vespräakjenhoola. Hee sajcht: "Ekj moak aules nie. Un daut woat aula aundasch sennen." Un hee säd mie: "Schriew, wiels dise Wieed sent woarhauftich un opp to veloten." Weet jie, Lied, wan wie nich ons Gloowen oppjäwen, wan wie soo feelen, daut hia haft Dinja nich jeschauft. Ooda hia haft daut Läwen nich soo jeschauft aus et sull. Un soo, wan wie nich vejäten, daut Gott haft jesajcht: "Ekj moak aules nie." Niea Himmel, eene niee Ieed, aules nie. Un hee säd to mie: "Daut es jeworden." Ekj sie daut A un daut O, de Aunfank, daut Enj. Wäa doa darstich es, däm woa ekj rikjlich un omsonst von daut Wota ut de Läwenskwal to drinkjen jäwen. Soo Gott sajcht, dee Darscht, waut jie hia han, daut Velangen, waut jie hia han, daut, waut hia nich scheen jeit, daut, waut hia eenjemol soo ladich sikj felt, doa woa ekj aula fellen. Wäa em Kaumf bestonen blift, woat daut aula oawen. Un weet jie, wan wie em Kaumf bestonen bliewen. Daut näakjste Varsch es onjemaklich, oba hee jeft ons eene Warnung äwa waut doa woat passieren. Hee sajcht, okay, dit es noch dise selwje Varsch, un ekj woa sien Gott sennen, hee woat mien Sän sennen. Dan sajcht hee dit: "De Vezoagte oba, un de Onjleewende, un de Aufscheiselje, de Merda, un Hura, un Zaubra, un Aufjettadeena, un de Läaja, woaren äaren Plauz em Fiasee haben." Un ekj jleew, Gott schmitt dit hia nenn, en de Meddel von een wundavollet Bilt, von aules waut nie sent, aule Tronen, Weedoag, aules wajchjewascht. Gott wont met siene Menschen. Doamank sajcht hee, weet, siet nich Onjleewje. Wan wie Jesus aunnämen, wan wie aun Jesus jleewen. Because dit beschrift soone, waut nich Jesus kjanen. Un hee sajcht, dee Poat es em Fiasee. Un doa woa wie nich han. Derch Gloowen een bätret Tus. Un weet jie, wan wie denkjen, daut wie sent nu hia, wie sent hia nu, wua de Dinja nich goot sent. Wie sent nu hia, wua wie rom Sorj stonen un wie sajen noch Odee toom latsten Mol to eene Persoon ooda to een Kjarpa, waut wie jekjant haben. Wie sent hia. Un dan beschrift hee de Staut, daut niee Jerusalem, un woo Gott woat drauf komen, un woo hee mank ons wont un aules aufwauschen woat, waut de Sind vedreit haft. Dan well ekj junt noch een poa Varsch läsen von de Reis von hia doahan. Dit es waut hee hia sajcht. Dit saj ekj junt met Jesus siene ieejne Wieed, soo dit es waut Jesus jesajcht haft, daut wie, dee doa läwen un bliewen, bat de Har wada kjemt, woaren dee nich verop komen, dee aul enjeschlopen sent. Nu, doa en dise Kjoakj, en de Tessalonysche Kjoakj, wia eene Lia nenjekomen, daut dee, waut jestorwen wieren, dee hauden et jemist. Ooda met dee wia daut derch. Un soo Paulus mott daut trajchtstalen, hee sajcht, dee, waut enjeschlopen sent, dee han nich vespält. Daut es de Punkt hia. Un soo, wie waut doa läwen, daut es nich daut, daut wie bäta auf sent. Sajcht hee, de Har woat selfst vom Himmel raufkomen un lud sajen, waut doa passieren saul. Soo Jesus selfst kjemt rauf. De hechste Enjel woat roopen un Gott siene Posaun woat jeblost woaren. Soo Jesus kjemt rauf. De hechste Enjel kjemt rauf. Gott siene Posaun woat jeblost. Dan woaren dee, dee em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, toieescht oppstonen. Un daut es mie soon interessauntet Dinkj. Ekj denkj doa meist emma aun, wan wie oppem Graufhoff sent. Wuarom sent wie aun Bejrafnis? Ekj foa doa bloos han, toom doa een bät sennen ooda soo. Dan denkj ekj aun, okay, dan woaren dise Jräwa opp eemol oppspretzen. Un aule Gleubje, dee woaren oppstonen. Nich de Onjleubje, dee bliewen en de Jräwa noch bat daut groote Jerecht. Oba de Christen, dee waut em Gloowen aun Christus seelich jestorwen sent, dee stonen opp. Met niee Kjarpa. Some Menschen, dee doonen äare Kjarpasch vebrennen, cremation nanen see daut opp Enjelsch, wan, dan woat Gott an veleicht nich finjen. Jo, Gott muak de Welt von nuscht. Soo, wan dit leist, hee kaun dien Kjarpa uk noch wada fresch moaken. Oba niee Kjarpasch. Un weet jie, wan ekj doaraun denkj, Steve sien Grauf spretzt op un doa es de niee Kjarpa. Du hast veleicht eene leewe Persoon begroft. Un dee woat doa sennen. Un dan sajcht hee, dan woa wie, dee wie läwen un jebläwen sent, toojlikj met am opp de Wolkjen metjenomen woaren. Ekj hab aul jesajcht, ekj wensch, ekj läwd, wan dit passieet. Ekj wensch, jie bruckten mie niemols begrowen. Ekj wensch, mien Kjarpa wort een Uagenblekj omjeendat. Un Steve kjemt ut dän Grauf rutjedäwat. Hia es een bät funny, nich? Oba anyway, diene leewe Persoon, dee steit opp met niee Kjarpa un dan foa wie aula toop aus Famielje trigj Jesus entjäajen. Weet jie, daut es noch een bätret Tus aus wua wie nu sent. Woa wie nich oppjäwen. Woa wie nich ons Gloowen wajchschmieten, wäajen daut hia, ekj räd ieescht en de ieeschte Bootschoft von de Tee, dee noch mol met wee, dan kjeem mie wäa sajen, jo, de Tee deit werkjlich wee, daut es jebroaken. Un soo, daut deit wee. Dien kjliena Finja kaun dien Läwen meist gaunz omendren, nich? Ooda, like, wan dee mol wee deit. Soo, hia en dise Welt gonen de Dinja oajch. Oba weet jie waut? Jesus kjemt een Dach trigj. Jesus woat selfst komen. De hechste Enjel woat komen. De Posaun woat jeblost woaren. De Jräwa woaren oppspretzen. Un wie woaren omjeendat. Dan sent wie emma bie Jesus. Amen. Daut es, wua wie han wellen. Un soo, wan wie nich dise Dinja hia opp dise Welt ons loten gaunz mootloos. Un dan sajcht hee, met dise Wieed treest junt unjarenaunda. Daut jeit hia eemol soo scheen, daut wie meist nich mol weeten, waut wie met dit sellen, wan wie wellen goanich soo sennen aus hia. Oba weet jie, daut kjemt noch waut Bätret. Derch Gloowen een bätret Tus. Een Maun, dee licht aum Stoawen. Dan kjemt sien Frint doa han, sien Frint, un froacht am: "Okay, grulst du nich toom stoawen? Grulst du nich toom, soo to sajen, äwa dän Riefa äwagonen?" Un dan sajcht hee dit: "Weetst du waut, mien Voda eejent daut Launt aun beid Sieden Riefa." Un daut es et. Gott eejent daut hia. Aules waut ekj hia hab, es sient. Un Gott eejent daut Launt aun jane Sied Riefa. Nu, ekj weet, de Doot es ons Fient un daut es een bät soon onweetendet Dinkj un veleicht grulen wie ons fa dän Doot. Oba weet jie waut? De Doot es really de Brigj von dit Sied Launt no jant Sied Launt. Oba Gott eejent beid Sieden. Soo, wie woaren ons nich grulen doafäa, wan daut uk een onjemaklijet Dinkj es. Oba weet jie, Gott es aun beid Sieden. Derch Gloowen. Derch Gloowen een nieet Launt. Ekj well junt Moot moaken. Ekj hab dise Rieej Bootschoften jeprädicht, een bät met daut em Senn, daut dit es een bät soon lomet Joa, kjenn wie sajen. Dit es een Joa, ekj hab junt aul jesajcht, 2020 väl trigj to brinjen, nich? Entotuschen fa een aundret Joa. Wiels wie sent meist bie doa, wan wie noch soo lang läwen, nich? Oba weet jie waut, doa sent noch väl, väl Dinja, wua wie kjennen fa dankboa sennen. Un Gott haft ons derchjeleit. Un hee woat wieda. Un daut wie kjennen toop sennen aus Kjoakj, daut freit mie soo sea, nich? Daut es een groota Säajen. Oba waut jeit en dien Läwen aun? Waut moakt die hia mootloos? Es doa waut, waut die hia schwoa moakt? Es doa eene Persoon, no wäm du die hia bangst? Es doa veleicht een Dinkj, waut hia es nich beauntwuat worden? Ooda du feelst soo, Gott haft die henjen jeloten, soo to sajen. Hee haft die nich beauntwuat. Hee haft die em Stich jeloten. Dan well ekj die vondoag sajen, weetst du waut? Gott sien Vespräakjen jeit no jant Sied Riefa. Sien werkjlichet Vespräakjen jeit no jant Sied Riefa. Wie woaren nich hia Gloowen velieren, wäarent wie hia 80 Joa wonen. Na, 80 Joa sent lang, oba daut es mau soo een kjlienet Dinkj fa de Eewichkjeit. Wie woaren ons aun Jesus hoolen. Hool diene Gaufel. Hool diene Gaufel. Un et kjemt noch waut Bätret. Amen. Lot ons toop bäden. Ons himmlischa Voda, dankscheen, daut du een bätre Heimat fa ons hast reed jemoakt. Dankscheen, daut wie kjennen jleewen, daut du ons leef hast. Du best de Vespräakjenhoola, du best de Wundawirkja, du best dee, waut ons woat no Hus holen. Un Herr, wie haben jeseenen, woo du woascht komen met diene hechste Enjel, met diene Posaun, un du woascht de Doodes oppwakjen, waut en die jestorwen sent. Un dan woa wie vewaundelt woaren un wie woaren emma bie die sennen. Un Herr, halp ons, daut wie nich mootloos woaren en dise Welt, wan Dinja hia scheef dreien. Herr, wan de Dinja hia nich soo sent, aus wie jleichen. Oba halp ons aun to denkjen, daut aun jant Sied Riefa eejent du daut Launt uk. Wie danken die en Jesus sienen Nomen. Hey, wie haben eene goode Bootschoft jehieet. Un ekj well junt bloos sajen, daut Gott sien Jefaulen, dee es äwa ons. Daut saul hia opp dise Ieed es Gott sien Jefaulen fa ons. Un wan wie tru sent met waut wie hia soo haben, wan wie en daut, waut wie schaufen doonen, tru sent met waut wie hia haben. Un dan oba, wan wie nich vejäten, daut daut jratste Vespräakjen un daut baste Vespräakjen, daut kjemt noch. Daut woat en de Eewichkjeit sennen. Hey, kjikj no dän Screen aun, wua wie de Bekauntmoakungen seenen. Goodemorjen, Läwenswota. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht un dit sent onse Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. November, dän 26. un dän 27., woa wie wada eene Vision-Klauss haben. De Vision-Klauss es fa aule Menschen, waut wellen jleichen een Jlied to woaren aun Läwenswota, waut wellen jleichen een Methalpa to woaren, ooda bloos mea Information jleichen von Läwenswota aus eene Kjoakj, waut wie jleewen doonen un woo wie schaufen doonen. Soo, wan die eent von dise dree Dinja interessieren, dan send die opp bie dän Information-Desch fa Vision-Klauss, November, dän 26. un 27. November, dän 29., plonen wie een Tauffast to haben hia bie Läwenswota Kjoakj. Soo, wan du wurscht die jleichen to taufen, send die opp bie dän Informationsdesk fa Tauffast, November, dän 29. Hia bie Läwenswota saj wie jleewen, taufen un dan wausen. Soo, wan du hast Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, de Tauffast es de näakjste Stap. Soo schriew die opp fa Tauffast, November, dän 29. Wie freien ons aul sea to Dezember, de ieeschte dree Sindach en Dezember, enne Städ eene Bootschoft haben hia aun Sindachsmorjes, wua wie een Drama aufspälen von Jesus sien gaunzet Läwen. Un wie wellen kjikjen von Jesus siene Jeburt, derch dän sien Läwen un woo hee jestorwen un oppjestonen es von doot. Wie woaren bloos äwa Rosch vetalen. Soo, de ieeschte Sindach em Dezamba, woa wie kjikjen no Jesus sien Doot, woo hee aum Kjriez jinkj un oppjestonen es von doot. De tweede Sindach, woa wie no Jesus sien Läwen kjikjen, woo hee Wunda deed, woo hee de Menschen leewen deed, woo hee prädjen deed daut Evangelium. Un dan de dredde Sindach, woa wie kjikjen no Jesus siene Jeburt, woo daut aul gaunz dicht bie Wienachten es. Soo, wie kjikjen aul soo wieda wajch toom daut aufspälen. Plont hia to sennen. Wie woaren de Klock 9 zemorjes aufspälen. Wie woaren de Klock 11 zemorjes aufspälen. Un woo wie ons aul soo too freien, un wie woaren noch eemol Sindach sowes aufspälen, Klock 7 sowes. Soo, dit es toom de gaunze Omjäwunk enloden. Wäa emma interessieet es, jie kjennen rutkomen un dit Drama kjikjen. Wie woaren dree Jeläajenheiten sennen fa jieda een von de dree Wäakj doa to sennen. Soo plont jieda Wäakj hia to sennen, woo wie woaren de gaunze Jeschicht aufspälen un von Jesus sien Läwen un Drama. Seenen wie ons doa. Un noch twee Bekauntmoakungen toolatst. Jieda Sindach 10:30 zemorjes en de tweede Klausstow hab wie eene Jebädstiet, woo wie kjennen aula toopkomen aus Kjoakj un bäden fa onse Kjoakj, onse Menschen un onse gaunze Omjäwunk. Soo, ekj lod die en, doa verbie to komen. Un wie haben eene Läwenswota Koma, dee es aun dise Sied Kjoakj. Doa kjenn jie verbiekomen, wan jie doa aun Äten fälen, daut jie komen aus veleicht een kjlien bät ladich. Un dee komen, woaren jie een poa Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda jie kjennen uk verbiekomen toom met Jelt ooda Äten hanbrinjen toom de Läwenswota Koma unjastetten. Daut es aules von mie vondoag. Hat eene jesäajende Wäakj. Hey, wie sent toom Enj jekomen von dise Kjoakj. Well jie oppstonen, bloos junt denkjen halpen hia un soo, väaren woat de Jebädsteam sennen, wan die Jebäd fälen deit, fa äwa irjent eene Wajch, dan lod ekj junt bloos en, daut jie no väaren komen doonen. See sent hia un soo un wellen jieren fa junt bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa diene Jäajenwuat äwa ons. Ekj froag, daut du woascht en jiedren eenen säajnen, waut hia es, jiedren eenen säajnen, waut ons kjikjen deit, bewoa an, bat näakjsten Sindach wie ons wada seenen. En dienen Nomen. Amen. Seenen wie ons hia näakjste Wäakj. Ekj wia begroft unja miene Schult. Wäa kaun